Мин алты тапҡыр иңдем, ә һин биш тапҡыр иңдең. Хәҙер мин иңдем. Был яҡта уйнамағыҙ. Был беҙҙең яҡ. Уйнаһа, нимә булған? Мына был сик аша үтмәгеҙ. Һеҙ ҙә беҙҙең яҡҡа сыҡмағыҙ. Сәләм, үҫкәндәрем. Сәләм. Сәләм. Нимә әллә бында донъя бүлешәһегеҙме ул? Малайлар беҙгә уйнарға ҡамасаулай. Әйе. Үҫкәндәрем, беләһегеҙме? Халҡыбыҙ элек-электән дуҫлыҡҡа бик һаҡсыл ҡараған. Дуҫтар менән йәшәүҙе оло бәхеткә һанаған. Ипленең иптәше күп, 100 һум аҡсаң булғансы, 100 дуҫың булһын тигән мәҡәлләр шуны раҫлай. Йә, нисек уйлайһығыҙ, дуҫтар ниндәй булырға тейеш? Бергә уйнарға, ярҙам итергә. Дөрөҫ. Тәмлекәс менән бүлешергә. Уйынсыҡ уйнатыла. Эйе, дөрөҫ әйтәһегеҙ. Ҡайһы берәүҙәр дуҫлыҡты гел бергә булыу, дуҫыңа йомош ҡушыу тип тә аңлай. Әммә ундай дуҫлыҡ оҙаҡҡа һуҙылмай. Шулай булғас, дуҫың һиңә ярҙам ҡулы һуҙа икән, һин дә уға яуап итеп ярҙам итергә тейешһең. Шулаймы? Шулай. Башҡорттарҙа дуҫлыҡ үҙ-ара ярҙам, ойошҡанлыҡ юғары баһаланған. Был хаҡта башҡорт халыҡ әкиәттәрендә лә һөйләнелә. Мин һеҙгә бөгөн бесәй, торна, әтәс, өйрәк, кәзә һәм үгеҙ хаҡында әкиәт алып килдем. Һөйләйемме? Эйе. Киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Борон-борон заманда бер ҡарт менән ҡарсыҡ йәшәгән ти. Уларҙың бер бесәйҙәре генә булған икән ти. Ошондай Алһыуҙыҡы һымаҡ матур ғына бесәй, әй бит Алһыу? Ҡарт менән ҡарсыҡ аслыҡтан интегеп, бер ваҡыт юлға сығып киткән. Өйҙә бесәй генә ҡалған ти. Бесәй иртән дә көтә, кис тә көтә. Әбей менән бабай һаман ҡайтмаған. Бесәй аптырағас сығып киткән. Бара торғас, бесәйгә торна осраған. Торна әйткән бесәйгә: Әйҙә, бергә киттек, бергә-бергә рәхәт булыр, унда һиңә яр буйында сысҡандар күп булыр, тигән ти торна. Әйе, киткәндәр болар. Бара торғас, өйрәк менән әтәс осраған. Бесәй әйткән: Әйҙә бергә киттек. Болар бергәләшеп киткәндәр. Бара торғас, һөйләшә башлағандар. Әтәс башынан үткәндәрен һөйләй. Бер ваҡыт кетәктә йоҡлаған саҡта мине хәйләкәр төлкө ҡанатымдан эләктергән дә алып киткән. Күҙемде асып ебәрһәм, мине төлкө алып китеп бара. Шунан өйрәкте күреп ҡалды. Өйрәккә була мине ташланы ла, уны тоторға булып китте. Тик өйрәк тотторманы, тигән. Мин өйрәк янына барҙым һәм беҙ бергә сәйәхәт итә башланыҡ. Бара торғас, юлсыларға кәзә осрай. Әтәс әйтә: Кекереко, әйҙә бергә. Кәзә лә үҙенең күргән-белгәндәрен һөйләп биргән. Минең бәрәсем бар ине, уны урланылар. Шуны эҙләп йөрөй торғас, бында килеп сыҡтым, тип әйткән кәзәкәй. Киткәндәр былар. Хәҙер инде уларға үгеҙ осрай. Унан һорайҙар: Һин нимә эшләп былай бысраҡҡа баттың, үгеҙ? Ә үгеҙ әйтә икән: Мине бүре тоторға теләгәйне. Мин һаҙлыҡҡа батып, саҡ ҡасып ҡалдым был бүренән, тип әйткән. Хәҙер былар бергәләп киткәндәр. Ҡыш яҡынлашҡан. Бесәй әйткән: Әйҙәгеҙ, өй һалайыҡ. Әтәс әйткән: Миңә өй кәрәкмәй, берәйһенең тауыҡ кетәгендә ҡыш сығырмын әле, тигән. Торна әйткән: Миңә лә өй кәрәкмәй, ҡамышлыҡта ҡыш сығырмын әле, тигән. Хәҙер өйрәк һүҙгә ҡушылған: Мин ауылда берәйһенең келәт аҫтында ҡыш сығырмын әле. Келәт аҫтында ашлыҡ ҡойолған була, миңә шул етә, тигән өйрәк. Кәзә әйтә, миңә лә өй кәрәкмәй. Берәйһенең нигеҙендә ҡыш үткәрермен әле, тигән. Былар дүртәүһе дүрт яҡҡа киткән. Ә бесәй менән үгеҙ генә бергә тороп ҡалған. Урманда бик яҡшы бүрәнәләр була. Үгеҙ бүрәнә ташый, бесәй өй һала икән, ти. Ике көндә өйҙө эшләп бөтәләр былар. Мейес кенә сығараһы ҡалған. Өсөнсө көнгә мейесте лә сығарып бөтөрөп ҡуйғандар. Бесәй мейескә яғып ебәргән, өй йылынған. Бесәй мейес башына, үгеҙ карауатҡа йоҡларға ятҡандар. Торна килеп тәҙрә ҡаға башлаған. Торыйыҡ, торыйыҡ, бесәй дуҫым, ишек ас, аяҡтарым, ҡолаҡтарым өшөнө. Бөгөн көн бигерәк һыуыҡ икән. Бесәй мейес башынан иренеп кенә. Бар, ҡамышлығыңда ҡыш сыҡ, тигән ти. Асмаһағыҙ тәҙрәгеҙҙе һуғып бөтөрөрмөн, ти торна. Үгеҙ карауатынан тороп ишекте аса. Торна мейес аҫтына кереп ята ти. Рәхәтләнеп кенә ятҡайнылар, әтәс тәҙрә шаҡый башлаған. Бесәй иренеп кенә әтәскә әйткән: "Тауыҡ көтәгеңдә ҡыш сығырмын тигәйнең бит, бар шунда" тигән. Әтәс нәмә тип яуап биргән? Ишек асмаһағыҙ, нигеҙегеҙҙе тырнап бөтөрөрмөн, тигән әтәс. Үгеҙ тороп ишек аса. Әтәс инә лә һәндерәгә менеп китә. Шунан бер ваҡыт былар йоҡларға ғына ятҡайнылар ти, тағы ла тәҙрә шаҡығандар. Бесәй ҡустым, ишек ас әле, аяғым өшөнө. Ә, өйрәк! Һин бит берәйһенең келәт аҫтында ҡыш сығам тигәнең. Асмаһағыҙ, түбәгеҙҙең тупрағын тырнап төшөрәм, тигән өйрәк. Өйрәкте лә индерәләр. Өйрәк мейес аҫтына инеп ятты ти. Тынысланып ҡына йоҡларға ятҡайнылар, йәнә лә берәү тәҙрә шаҡылдата башланы ти. Уныһы кемһе кем булған? Кәзә. Дөрөҫ. Кәзә лә килгән былар янына. Ул да бесәйгә әйтә ти. Бесәй дуҫым, ишек ас әле, ти икән ти. Бесәй иренеп кенә, берәйһенең нигеҙендә ҡыш сығырмын тигәйнең бит. Ниңә шунда ҡыш сыҡмайһың һуң? Тип әйткән ти. Кәзә былай тигән. Асмаһағыҙ, хәҙер бүрәнә араһындағы мүгегеҙҙе йолҡоп бөтөрөрмөн тигәс, үгеҙ иренеп кенә ишекте асҡан да кәзәне индергән ти. Ә кәзә карауат аҫтына урынлашҡан икән. Былар бик дуҫ, бергәләшеп йәшәй башлағандар ти. Бер көн шулай бесәй мейескә яҡты. Кәзә әкиәт һөйләй башланы ти, ишектәрен бикләмәгән булғандар. Хәйләкәр төлкө килеп керҙе ти. Әтәс, кикрикок, тороғоҙ, беҙгә дошман килеп керҙе, тип һөрән һала икән ти. Төлкө, һин тик тор, былтыр ҡасып ҡотолғаның етмәгән, тигән ти. Өйҙәгеләр күҙҙәрен тондороп төлкөгә ҡарап торалар икән ти. Төлкө тағы ла түргәрәк үтә. Бесәй мыйыҡтарын торғоҙоп, мейес башынан һикереп төшөп төлкөнөң битен тырнап алған икән ти. Әйе, кәзә төртөп йыҡты икән ти. Үгеҙ, үгеҙ мөгөҙөнә эләктереп төлкөнө ишектән тышҡа быраҡтырҙы икән ти. Төлкө ҡурҡып, йән фарман урман эсенә кереп китте икән ти. Айыу менән бүре төлкөнө күпме көтһәләр ҙә, төлкө юҡ ти. Бүре әйтә икән ти айыуға: "Мин төлкөнө эҙләп ҡайтайым әле." Бүре асыуланып барып, ғәйрәт менән өйгә килеп керҙе ти. Уға әйтәләр икән: "Яҡшы саҡта сығып кит." Эйе, шулай тип әйткәндәр. Бүре тағы ла эскәрәк инә. Бүрегә тәүҙә бесәй ташлана. Шунан кәзә төртөп йыға. Үгеҙ тышҡа алып быраҡтыра. Бүре ҡурҡышынан тороп урманға саба икән ти. Айыу көтә-көтә көтөк булып бөтә. Аптырағас, эҙ буйлап йүгерә-йүгерә бара. Ул да өйгә барып инә. Эскәрәк үткәс, бесәй күҙен тырнай. Кәзә һөҙөп йыға һәм тотоналар дөмбәҫләргә. Айыу көскә генә ҡасып ҡотола ла урманға кереп юғала. Хайуандар үҙҙәренең көслө булыуҙарына шатланып, бергә-бергә тороуҙың да рәхәте бар икән тип һөйөнәләр. Бына шулай, үҫкәндәрем, әкиәт тамам. Аңланығыҙмы? Эйе. Дуҫың күп булһа, көслө булаһың. Тап шулай, ҡыҙҙар, дөрөҫ әйттегеҙ. Үҫкәндәрем, ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Хушығыҙ! Хушығыҙ! Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.